Lai Siangtho sim ni la cia, ki-apna khat nei lo dia maw taw. Good Friday hunte kipat nadingin ah Lai Siangtho mun khat sim ni. Johan a lian 19, a neu 20 pan 30na dong. Tua hun ciangin Jesu in, "Na khempeuh kicing ta hi," ci-in thei ahih manin, Lai Siangtho sungah a kigelh thu a tun theih nadingin, "Ka dangtak hi," a ci hi. Tua lai-ah beel khat dim in lenggah tui, lenggah zu na om ahih manin, amah in tua sungah tui hupna dingin phuknah hiang dawnah a koih khit uh ciangin Jesu kamah a va tahto uh hi. Jesu in lenggah zu hau ciamin, "Man khin ta hi," a cih khit ciangin a lu puksukin a si hi. Le tuni-in ah online pan kikhawm tate khempeuh Topa'n tuni-in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Na nasatna tampi tak kawmkal panin Topa'n cidamna hong pia in ah tuni-in ah nang le keima min phat thei dingin ah hun hoih hun pha khat hong pia ahih manin tua Topa'n minthanna vangliatna ngah tawntung ta hen. Amen. Tuni-in ah eite tang dingin hong si tua Topa in ah tuni-in ah na lunggulhna om zahzah in na inn sungah nopna thupha, damna thupha, hauhna thupha tua Topa in ah na inn sung na bangkua sungah hong tungsak ngiat ta hen. Amen. Topa minphatna i lungsim khempeuh sung khen Topa minphatna nei khawm ding hi hang. Manpha si, manpha si tawntung, manpha si tung kei a ding manpha. Tua si hang bek ka kha tawh dam, dahna teng beisak hi. Aw lamdang hi, Mihingte vangin aw a hong thuak a. Kha sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Mihingte it vangin aw a hong thuak a, i mawhna lian mate a damsak a, mite deih hinna lui a hong luan a, a dawnta ding damna lui a hong hi ta. Tua sisan ahi ka lungdam a kimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Topa lungdamna sisan hi. Oh, hallelujah, Topa lungdam ung ei Topa. Oh, ka kisap theihna Topa, tua sisan hi Topa. Kote i theihna bangmah Topa, kote hangin nong thuakna Topa. Amen. Oh, sha la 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 la. Topa. Oh, tuni kote nong thuakna Topa. Oh, lungdam Topa. Lapi mual tungah singlamteh tul ngen nang, gentheihna maizum a lim ta hi. Tua khuapi ka it hi, leitung buppi tangpi, a it huai pen bang hong si hi. Tua singlamteh teng ngilnei kei ning. Zawhna min pha ka lut Nakpi takin lungdam ung. Tuni-in ah Topa, na thu nungtang pulak ding ka siapa nuntaknate a kam le muk teng zangin Topa, tuni-in ah ama kam le muk pan ah Topa, ngingkhia ding thu le late in ah Topa, lakni him namsau bangin ah Topa, nangman hong zatsak in. O Kha Siangtho aw, na tapa tawh na omkhawm inla Topa, cina mite damna ngahna hong suaksak inla Topa, lungsim lunggim singim mite tawldamnate Topa, nangman ngahsak ngiat ta in ci lut in, Jesu min suang kong ki-ap kik uh hi Topa Pasian aw. Amen. Siapa a sam hi pah ni. Biakpiakna online panin ah i theih bangin ah neikhawm thei ding manin ah lungdam mahmah hang. Tulaitak America gam sung bek hi loin ah leitung gam 184 in ah buaina lianpi tuah laitakin ah Pasian in ei ZCC Columbus pawlpi sungah tua buainate hong omsak het loin ah cidamna hong pia in bittakin ah hong kem in tua Pasian a masa minthanna pahtawina i pia masa hang. Topa tung lungdam mahmah hang. Lungdam hang ei. Tuni in ah hih bangin ah biakpiakna i neih theih nadingin ah media pute in zong hiah i live khahna TV te hi a nung ang khin in ah hi a mai pan i et dan zong nuam peuhmah. Nidang a dan dak toh te ta kul nawn lo. Tua ciang tu sun in ah Pa Kam Kukte innkuan in ah biakinn pen tansian yi i hih loh zawh kal nih bang hi ta ahih manin ah amau deihtak a vacuum hihsak in ah, namtui viuviau a hong bawlsak ahih manin Pa Kam Kukte innkuan tungah zong lungdam mahmah hang. Bek tham lo in tuni takin ah worship team te zong pawlkhatte nitak a na sem, sorry, sun a na sem in nitakin ah hih bangin ah gimpipi tawlpipi man lopi mah in ah hih bangin ah Topa maipha zong ding le biakinn a kikhawm thei lo a diakdiak pawlpi mite ahi zongin leitung bup a online pan a hong en u le nau thu mi khempeuhte i et theih ding, thalak khop theih nadingin ah hih bangin ah hun hong pia worship team te khempeuh tungah lungdam mahmah hang. Khai le lungdam hang ei. Zani in ah Passover ci-in ah Paisan pawi pawlpi tampi takin bawlin a diakdiak Judah mite in ah, Israel mite in tuni ciang dong nasia takin ah a bawl hi in ah. Tua Paisan pawi i cih pen a tangthu en le hang, Israel mite Egypt panin ah Canaan gam a zuat ma deuh in ah Pasian in Pharaoh lungtang a khauhsak banah Israel mite a phal, a paikhiat ding a phal loh tak ciangin a tawpna penpen ah gimna na lamdang a nasa pen, a nasia pen le a tawpna pen ahi hi. Egypt mite ta pasal a u pen, a suak masa pen ahi zongin ah, a ganhing khawite uh a u pen, a suak masa pen Pasian in ah vantung mite sawlin a thahsak ni, nitak zan in ah Topa in Israel mite hilhsimin Israel mite tenna inn a bang tungah tuuno sisan a kitatna inn paisan un a, tua cih sim loh kong sawl bangin ah, tulai pau leh nuai un cih hi mai hi, that un cih hi mai in ah, tuuno sisan kitatna inn ahih leh Topa vantung mite in ah bangmah cih lo in ah paisan hi. Tua Paisan pawi i a khiatna a tangthu a tomin ah tua hi. Tuni nang le kei in ah tuuno sisan a cih pen a taktakin ah tuni sun nai 3 in ah sihna hong thuak i Topa Jesu sisan a taktak, tuuno sisan hi in ah a limlahna hi in ah, i Topa Jesu sisan hang bek tawh eite in ah tuni in ah hih bangin ah linna, lauhna, natna, satna, sianvuaina khempeuh pan eite damna a ngah in a suakta hi hang ci-in ah a thakin ah hong phawk thaksak nuam ing. Bek tham lo in ah tua tuuno sisan hang bekbek in ah eite in ah tawntung nuntakna i ngah theihna hang hi ci-in ah tua zong kong phawk thaksak nuam hi. Tuni in ah Good Friday ci-in i Topa Jesu zantak zan thapai in ah a kimat a kipanin thusit thuakin, simmawhna thuakin, bawlsiatna thuakin, eite in ah ihmu het, ihmu nuam takin ihmu hangin ah amah ihmu het lo hi. Bek tham loin tuni zinga kipanin ah maban simmawhna, bawlsiatna, tuamtuam thusitnate a kipan mun khat khit mun khat paipai in ah tua bangin ah a om khit tak ciangin, dena i gen mah bangin i Topa in ah Pa i gelsakna om mah bangin ah Calvary singlamteh tawh nang le kei tang dingin ah sihna hong thuakna thu tuni in ah Friday ni ci-in ah leitung bup thu um mite in ah Topa hong thuakna, hong sepsaknate phawkna in ah i neih ni ahi hi. A taktakin hih banga simmawhna, bawlsiatna, sihna thuak ni pen a taktak Bad Friday, ahih kei leh Worst Friday bang ci leh a thupiang zia tungtawnin ah min vawh dan a man zo hong hi thei kha vak in, ahi zongin Good Friday cih tak ciangin ah a hong thuaksakpa dinmun tungtawn a a kivawh min hi lo zaw in ah, a hong thuaksak, a hong sepsak pa i sepsa nate in ah hoih hi, hih ni pen ni manpha hi ci-in ah, Good Friday hi ci-in ah tua a tomno in ah i lungngaih khop dingin ah a thakin ah kong zawn nuam hi. Tuni Good Friday ni bang hang ei Khristiante in ah kibawl hiam cih, i Topa hong sihna, i Topa hong sepna, i Topa i a hong thuaknate phawkkikna ahih mah bangin, tuni Good Friday ni in ah nang le kei i lungngaih khop dingin ah Lai Siangtho honpi khat sim nuam hi hang. In ah program tuamtuam zong om khol lo ahih manin ah Lai Siangtho ngiat sim nuam hi hang. Online pan a hong ente in ah, ahi zongin ah, hih sungah worship team te Lai Siangtho bu a puan om le zong simkhawm ding hi hang. Tuni in ah thulu li le nga tomcing mankhawm in ah Topa kammal lungngai khawm dingin ah kong zawn nuam hi. A masa in ah Peter in Jesu a nialna thu kikum ding hang a, a nihna ah Jesu a kisimmawh bawlna thu kikum ding hang a, a thumna ah Jesu uliante mai-ah kipaipih in, Pilat mangpa mai-ah kipaipih in, Herod kumpipa mai-ah a kipaipihna thu kikum ding hi hang. A lina ah Jesu sih ding thu a kikhenna le a ngana ah singlamteh tungah a kikhaina ciang tomcing in ah lungngaih khop ding, tawmtek lungngai khawm nuam hi hang. I bulphuh dingin ah lungdamna Luka a lian 22. Luka a lian 22, a neu 54 panin ah, Luka a lian 23, a neu 43, mai khat phial bulphuh in ah tuni in ah tawmtek gen nuam hi hang. I thu bulphuh dingin ah Christian life, tapidaw nuntakna hong hi kik bilbel ding hi. A taktak Christian life, tapidaw nuntakna i cih pen ei a dingah nuntakna hi lo in ah, mite a dingah nuntakna, Khazih a dingah nuntakna pen Christian life kici hi. Sawltak Paul in ah a thuak natna a dingin ah thum vei tak thu ngenin a dampak lo ciangin ah, bang amah zong lungkia mahmah leh Pasian i theisakna khat ngai a ciangin ah, kei ka hih leh si zaw leng kei a ding hoih zaw ding a, ahi zongin ah dam lai leng note a ding hoih zaw ding hi, a cihna khawng i lungngaih khop tak ciangin ah, ute naute, tapidaw nuntakna i cih pen ei a dingah nuntakna hi lo in, mite a ding nuntakna, Khazih a dingin nuntakna pen tapidaw nuntakna, Christian life kici hi ci-in gen nuam hi hang. I Lai Siangtho sim ah lut le hang, Peter in Jesu nial ci-in ah, i theihsa mah bangin Peter in pen thum vei vilvel na na nial hi. Khatna bang na ci hiam cih leh, hih pa zong Jesu tawh a kikhawlte khat hi a ci hi, ci hi ve. Jesu a kimat khit tak cianga Jesu nungzui sim in ah, a nungzui simsim leh a muh khat in, hih pa zong Jesu tawh a kikhawlte khat hi a ci hi, ci. Ahi zong Peter in, ka nau aw, amah ka thei kei hi, ci-in a nial hi, ci. Tua ciang pai leuleu in ah, midang khat in ah amah mu leuleu a ci hi ve. Nang zong amaute tawh pawlkhat na hi hi, ci hi, ci hi ve. Ahi zongin Peter in, lawm aw, ka hi kei hi, a ci leuleu hi, ci. Nih vei nial ta. Thum veina, ahi zongin Peter in, lawm aw, na thugen ka thei kei hi, ci-in ah thum vei vilvel nial hi. Tua khit tak ciang Topa Jesu i genkholhna om mah bangin, Peter, thumvei, tuni-in ak a khuan ma-in thumvei nong nial ding hi ci-in Topa kampauna thu Peter in hong phawk vat hi. Tua ciangin Peter paikhia a nakpi takin a kap hi. Te naute, Jesu nung i zuih khit ciang maw, Jesu Honpa le Topa i san khit tak ciang, Kha Siangtho i neih khit tak ciangin ah, Jesu lim le mel i sun hiam? Jesu tawh i kipawl lam maw, mite in hong et tak ciangin hong thei hiam? Jesu lim le mel i sun hiam ci khat. Hih sungah Peter in zui sim in ah, a zuih sim, zui sim cih ciangah kilang a om hi lo hi lai ve. A zuih sim bek nangawn mi in mu hi ve, mu hi. Nang pen ci, Jesu tawh kipawlte khat hi ve tawh ci. Te naute, hih pen ngaihsut huai sa mahmah hi. I pianthak zawh kum bang hiam khat i kha inteh, mi in nang hong muh tak ciang, na kampau dan, na zia, na tong, na nuntak zia mi in hong muh tak ciangin ah, Jesu lim le mel hong sun hong sa hiam? Khatveina, nihveina nial lai, thumveina dong nial in ah, te naute, a tawpna bang ci hiam cih leh, hih mipa Galilee mi ahih manin amah zong Jesu tawh a kipawlte hi taktak hi, ci teitei hi ci hi ve. Nihvei a nial khit tak ciang a thumveina, hih pa pen Galilee mite hi, Jesu tawh a kipawlte hi, ci teitei hi ci. Te naute, khatvei maw, Jesu nung i zuih khit tak ciang, leitung nopsakna ci diam, i lungsim, i lunggulhna, i ciasa lunggulhna khat peuhpeuh kilunggulh thei ve. Gentehna, nungak tangvalte bang night club khawng pai ding in ah cih khawng ahi zong, ahih kei leh zu khawng ahi zong, tep le muan khat peuhpeuh ci ahi zong, gualnopna khat peuhpeuh ci ahi zong, ci le sa in ah hong zo kha thei. I lungsim lunggulhna hong zo kha thei. Tua pen Khazih a kinial kha ahi ngingei hi. Ahi zongin ah, nihvei bang i nial kha phial zong a thumveina pen, hih pa pen Galilee mite hi ve aw ci, mi in hong ci teitei hi ci. Te naute, Jesu i neih taktak le maw, Jesu i neih taktak le, Jesu lim le mel mi dangte tawh kibang thei mahmah lo ding. Kibang thei mahmah. I nial hanga kibang thei mahmah lo ding ci mawk hi. Tua ahih manin tuni-in ah hih Peter nuntakna ah, tua ciangin Peter paikhia nakpi takin a kap hi ci. Ute naute, a beisa in ah Jesu nung i zuihna ah khatvei maw, nihvei maw, bangzah vei maw khat nial kha ngei kha mah ni. Kei a kipan kuamah kicing khang. Ahi zongin tuni Good Friday ni-in ah Topa kammal in ah hong zawn hi. A hun lapin, a hun lapin. Te naute, ak a khuan ngak ding maw? Ak a khuan ngak ding maw? Ak khuan na ngak leh maizumna le kahna le hagawina. Peter paikhia nakpi takin a kap hi. Maizumna le kahna ngak ding na hiam? Tua hong piang ding hi ve. Ak khuan i ngak khak le maw? Ak khuan, ak khuan. David kumpipa in ah mite theih lo in ah aman siatna tuamtuam a bawl tak ciangin ah Pasian in ah Nathan na na sawl in ah Nathan na na gen hi. Ute naute, tuni-in mite theih loh, kim le pamte theih loh, ei bek i theih, ahih kei leh mi khat le nih bek i hong theihpih, Jesu nusia in, Jesu nial in, leitung nopsakna, gualnopna, ci le sa lunggulhna khat peuhpeuh i kibual laitakin ah sanggam Nathan hong pai mah in, ak a khuan mah in tuni in ah kong zawn nuam hi. Topa in a telsiam dingin thupha hong pia hen. A nihna, Jesu kisimmawh bawl in ah ci ei ve. Jesu a cingte in a simmawh bawl in a sat uh hi ci. Puan tawmit hum in ah kuan hong sat hiam ci a thei lo ding ah puan tawmit hum in ah simmawh bawl in ah tua bangin ah bawl uh hi zen viau. Te naute, khasiathuai mahmah. Jesu nung i zuihna maw, en a nuam den ding kisa hi. Mite simmawh, mite zahpih zong a kituak thei lo ding hi. Ute naute, Pasian Tapa Jesu ngiat in zong hi a man thuak khin hi ven. Tu ciang mi tampi tak ciang kisangkhial in ah, tapidaw i hih khit, Khristian i hih khit, Jesu nungzui, kei pen tuni a kipan piangthak ta hi ngei cia, Pasian mai le mite mai-ah teci i pan khit tak ciang a, en, leitung nuntakna pen a nuam vive. Kawlte pau le pangkhen lam bekbek a siau kha ding kisa hi. Tua mah mi tampi takin mite simmawh, mite gensiat, mite huiphan pen thuak zo lo, thuak zo lo. Te naute, tuni a thuak i Topa Jesu a mit puan tawh kihumsak in ah, kua sat ci a thei lo ding a sat in ah simmawh bawl uh ci ta zen hi vaw. Pawi khawng i bawl tak ciang a nungak tangvalte nung makai in ah, ya, naute, tua dan a kimawlsak bang i mitkha luai kei. I Topa Jesu tua bang a kibawlsia hi uh te naute, kisimmawh bawl. Nang le kei maw, nang le kei te naute, tua zah in a mi nong gensia sam kei, tua zah in nong kisimmawh bawl sam ngei sam lo hi ve uh te naute. Tuni in a i Topa thuaknate tawh khinkhai ni. Jesu nungzuite a bang ci hiam, kei a kipan? Te naute, i Topa in kam khat zong dawng lo hi, kam khat zong dawng lo hi. A thumna in leng Jesu uliante mai-ah kipaipih in, Pilat mai-ah kipaipih. Uliante mai-ah kipaipih tak ciangin ah, Luka lian 22 a neu 71 ah en leng. Tua ciangin amaute in thudang bangmah kisam nawn lo hi. Ama kam mahmah panin i za khin ta hi, a ci uh hi. Thukham hilh siate le Judah uliante in ah pen Jesu pen a awk theih nading, a mawhmat theih nadinga thangsiah se uh hi. Koi banga thangsiah hiam cih leh, amaute in Khrih na hi hiam, hong gen in, ci-in a dot uh ciangin, Jesu in, kong gen hangin nong um kei ding uh a, thu kong dot hangin zong nong dawng kei ding uh hi. Ahi zongin tu-a kipanin a vanglian Pasian taklamah mihing Tapa tu ding hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin a vekpi un, tua ahih leh Pasian Tapa na hi hiam, a ci uh ciangin, Pasian Tapa hi nong ci uh hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin amaute in thudang bangmah kisam nawn lo hi. Ama kam mahmah panin i za khin ta hi, a ci uh hi, ci se. Pasian Tapa hi nong ci uh hi, ci-a Jesu ngiat in a kam pana a gen ding ut ahi ve, mawhmat nuam ahih cianga. Kawlte pau le saka paleng khan thangsiah in ah, tua banga a thangah Jesu a awk theih nadinga, ama kam pana a paukhiat nadinga Judah uliante in ah Jesu tua bang thang na na siah mawk uh hi, ute naute. Ute naute, nisim i nuntakna maw, Jesu nungzuihna thang kisiah thei hi, thang kisiah thei. Ei pen deihtaka Pasian gam le lei a ding, pawlpi a ding ci deihtak hi na sem kei hi na. Ahi hang mi pawlkhatte in maw, i mawh nading hong zong thei hi. I mawh nading hong muh pak lo ciang maw, i kampau ding khawng hong bawl tawmsak om mah banga, pawlkhatte in i kampau theihtheih dinga pen thang hong sia in ah, tua en i pau lian le pen tua in tua ci hi, ci lian mawk hi ve. Tua ahih manin ah mi khat peuh in ah nang kiangah midang khat hong gensiatpih peuhmah le kuppih lo ding. Na kuppih peuhmah le thang hong sia hi ta hi ve. Tua in nang tua hong ci hi, ci lian hi ve. Tua dan om thei mahmah hi, ute naute. Tua ahih manin Jesu thang a kisiah bangin nisim i nuntakna thang kisiah thei hi. Nang pau loh kam hong kiphuah tawmsak ciang bek ahi leh hong, nang hi lo lel na hi ciangin ah van gik khol lo hi. Ahi zongin ah na kam tektek pan ah na paukhiat i deih ah thang hong kisiah thei mawk hi, lauhuai dan. Nisim i nuntakna lauhuai mahmah hi. Ute naute, i Topa Jesu tua bang tektek tu laitak nang le kei in a kituak hi. A ban en lai hang Pilat mai, Pilat mangpipa mai-ah kipai in ah, amaute in a mawhzon theih nading kipan uh a ci zen ahi. Pilat mangpipa mai-ah a tunpih lian uh ciang a mawhzon theih nading kipan pah ci mawk hi amaute in. Tua amaute cih pen kua hiam cih leh Judah uliante. Hih mipa in ah ka mipihte uh lamkhialsakin kumpipa tungah siah piak lo dingin thu gen a, amah mah zong Khrih ahi kumpi khat ahihna a genna zong ka za uh hi, ci. Jesu in ah Kaisar kumpipa sumpi Kaisar kumpipa na pia un a, Pasian sumpi Pasian na pia un ci napi in ah, hih sungah zuau phuak ta uh ahi ve. A masa pen thang siah, ama kam pan a pau theih nading. Hih sungah bang ci a, zuau phuak hi ta hi ve. Jesu cih loh ci hi ta. Lauhuai mahmah hi ve. Tua ahih manin nisim i nuntakna, ei pau loh, ei cih loh kam hong kimawhmat nading, hong kidaisak nading kam hong kiphuahsak thei hi cih pen, Jesu tuahkhalna thu gen nuam ing. A ban zomah en leng, Herod mai-ah Jesu kipaipih leuleu. Pilat in hih thu a zak ciangin, hih mipa Galilee mi ahi hiam ci-in a dong hi. Jesu pen Herod ukna sung mi ahih lam a theih ciangin, tua laitakin Herod mah zong Jerusalem ah om ahih manin ama kiangah a paisak hi. Herod in Jesu thu zaza a, amah a muh nop sawt mahmah khin ta ahih manin Jesu a muh ciangin a nuam mahmah hi. Jesu in na lamdang a bawlte a mu dingin kilamen hi, ci. Tua ahih man Herod in thu tampi tak dong a, ahi zongin Jesu in kam khat beek dawng lo hi. Herod in ah Jesu in na lamdang bawl ding pen lamen mahmah hi, ci ve. Lamen mahmah hi, ci. Tenate, Pasian i geelna sungah Jesu om ta ahih manin ah Jesu in na lamdang bawl nawn lo hi. Bawl thei lo maw? Bawl thei lua. Ahi hang bawl nawn lo hi. Jesu na lamdang bawl pen Herod in ah za ngei khin lua. Koi a za hia? Tuiphumpa Johan tungtawn a za. Tuiphumpa Johan a ngawng a tan koi a? Herod kumpipa hi. Tua ahih manin ah Jesu in ah Herod kumpipa in thu tampi tak dong napi in ah kam khat zong dawng lo hi, ci pen Jesu in ah Herod in ah bang thu hong dong ding, bang lungsim nei, bang hang hong dong ci pen tel khin lo zen ahi ve. Aman a dawn kik ding a phi thei khin a cia dawng nawn lo lel hi. Bang hang? A taktak Jesu thu a thei nuam taktak hi leh tuiphumpa Johan dam lai pakin ah, he zo in ah Jesu thu a za khin lua, a tel khin lua, awlmawh lo, thusim lo. Hih sungah bel man bel Jesu in na lamdang bawl dingte mu nuam lamen mahmah ci. Tenate a na lamdang Jesu i thu pen tel khin mahmah napi in, zaza khin napi in, a hianga aman na na thusim lo, na na awlmawh lo in, ama i mai hong tun tak ciangin ah Jesu na lamdang bawl nawn lo in, tua mah bangin Jesu in ah he zo kumpipa i thu teng a lungsim puak zia om zia ding teng a dawn kik ding, a thudotna bang ngimna, bang theihnopna tawh dong cih pen tel khin ahih manin ah Jesu in kam khat beek dawng lo hi ci. Tenate, Judah uliante thudot dawng hi Jesu in. Pilat mangpa thudot dawng hi. He zo kumpipa i thudot dawng lo hi. Bang hang? He zo i lungsim, he zo i dawn ding thu kammal, he zo i deihna tel khin ahih manin aman dawng, kam khat zong dawng lo hi. I mawk hi. Tenate, i sim i nuntakna en, ei hih lohna hong kigen le zong kidawng nuam valval hi. Ei hihna khatpeuh a val a, ahih kei leh ahi lo hong kigen, a sawi pen hong kigen khin kidawng nuam valval. Kam khat i zak pen kam tampi tak a kithuk nuam valval hi. Tenate, den a i cih mah bangin ah kam i zak tak ciangin ah thang hong kisiahna zong hi thei, hong kiphuahtawmna zong hi thei. Ahi zong tua hong kigen thu, hong kidong thute pen nang dawng lecin koi bangin ah thu piang ding, koi banga hong thuk kik ding, koi bang dawng kik ding cih pen pilvang takin ah dawn het loh pen i tapidaw nuntakna thupi mahmah hi. A diakdiakin makaite, innkuan sunga innkuan lutang pate ahi zongin, pawlpi sungah zong kipawlna khat peuhpeuh ahi zong makaite, nasepna khawng ahi zong makaite dawn loh lam kisin mahmah ding le i vun i sahsak mahmah ding thupi hi. A hun a lem tak ciang, na dawn kik tak ciangin ah tua na dawn kikna kammal in ah manpha ding, thulut ding cih na tel hun, hun a lem tak ciang dawng kik panin ah na zak thu thakhat a na dawn pah leh tua munah a lem lo tam mahmah hi. Tua ahih man hih Jesu in ah kam khat beek dawng lo hi cih pen lungngaih huai mahmah hi, ute naute. I tapidaw nuntakna hi pen zuih huai mahmah hi, thupi mahmah hi. A nuai en lai leng, he zo le Pilat mangpa pen amah a kilem het lo na na hi uh in ah, tua hun a kipan pen amau gel kilem kikin kipawl bawl uh hi ci. Amen. Ute naute, tapidaw nuntakna i cih pen maw, ei hanga mi a kilemsak ding, mi a kilem lote a kipawl kiksak dingte pen tapidaw nuntakna man ahi ve. Khazih a nei taktakte tua hi. Mi pawlkhatte Jesu nungzui ka hi cin mi nupa khong nawngkaisak, mi lawmta ki-it khong kitawngsak, ki-elsak, kimudahsak ci khong. Tuni-in ah nang hangin ah, nang kampau hangin nupa kihel, kieltuahsak na hih leh nang a khial na hih lam na kiphawk ding kisam. Ahi zong nupa haksatna kawmkal ah nang hangin a nupate hong ki-it kik a, hong kithutuak ahih leh bel na nasepna pen hong mian mahmah hi ci kiphawk lai ci. Tua dan bangin lawmta, ahih kei leh innkuan sung veng le paam khat nasepna khawng ah zong nang hangin ah mite lungdam, nang hangin ah mite lung kipawl thei, ki-it kik thei ci leh na nasepna man hi cih tel le ci. Ahi hang dawimangpa na hong sem in a maw, dawimangpa na hong sem, nasiatak a na hong sem in a, mihingte pen koi lamah kileh pah hiam cih, ei hanga nupa khawng kitawng le pen a lungdam ahih leh hong ki-awi thei mawk hi. Ei hanga mi a kilem, a kitutuak mahmah khong, khat le nih khong tang len hen a, ahih kei leh kilem nawn kei hen a, kikhawl thei nawn kei uh le peuh ki-awi pian mawk ahi ve. Te naute, i tapidaw nuntakna khat veve i lungngaih khop ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni-in hih Jesu i dawn loh hangin ah Herod kumpipa le Pilat mangpa kilem kik cih pen mi kilem kik nang ahih leh dawng lo ding, pau lo ding. Mi kilem kik nang ahih leh nang kiniamkhia lel ve, nang ahi lo dan, bangmah lo dan a om lel ve, mi kilem kik nang ahih leh. Te naute, tua ahih manin ei kampauna hangin ah nupa le innkuante, u le naute kitawngsak, kikhasiasak i hih peuhmah leh tuni Good Friday ni-in ah nang le kei i nuntakna kisit kik dih hang ci-in tuni-in ah kong zawn nuam hi. A ban gen lai le hang, Jesu a si ding thu, a si ding thu kikhen hi ci. Tua danin ah Jesu a mawhsak nading, a mawhmat nading zongzong in ah Pilat mangpa khut sungah hong tung leuleu in ah, den a i gen Judah uliante, thukham hilh siate bek tham lo in ah mipite hong kaikhawm ta uh hi ve. Mipite hong kaikhawm in ah, en a tong, Kawlte pau le thahat semsem in ah, tua mipite pen koi lai-a mipite hiam cih leh, nung nipi a, Palm Sunday nisup nipi a, David suan Jesu, no, Hosanna, Hosanna, Pasian min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen, Hosanna, Hosanna ci-a a awng mipite mah hong awng ta hi ve. Hong awng ta. Theihsa mah bangin tua Paisan pawi hun sungin ah Barabbas mite nawngkaisak bek tham, mite a that Barabbas thong sung pan a kikhahkhiat ding ngen mawk uh hi. Pilat mangpa in ah a mawhna, ka mawhmat nading, sihna liang dingin ah ken thukhen nadingin ah ama khelhna mu keng, ama mawhna mu keng ci-in a nialnial ta se mah leh, a lian 23, a neu 23 ah bang ci hiam cih leh, ahi zongin a aw nei zah uh tawh amaute awng semsem uh a ci zen ei. Singlamteh tungah Jesu a thah nadingun, a thah nading gen uh ahih manin a tawpna a zo uh hi ci zen ei. Te naute, hih pen kua i zawh hiam cih leh mipite tha i zawh hi zen ei. Makaite in ah mawhzon a pau ding, a awk theih nading thangsiah zuau gen in ah hih toto, hih toto a sawtna cianga mipi tha tawh hong pangkhawm in ah, mipite in thu le la bangmah tel khin lo a, thuman bang hiam cih tel khin lo a, makaite otsat dan a hong ot tak ciangin ah Jesu in ah sihna thuak, mawhna kam khat, mawhna khat zong a nei vet lo, khelhna khat zong a nei vet lo Jesu in ah sihna thuak hi ci-in ah i sung kimu thei hi. Te naute, leitung i nuntakna i nopsak ciang, i lungdam tak ciangin ah Pasian min kiphat ziahziah thei in ah lungdam kikoko thei in, ahi zong haksatna i tuah ciang khat veivei Pasian i muhdan tuamdang thei hi. Bek tham lo in ah kim le paam panin ah den a i gen Judah uliante, thuhilh siate, siampite i tuithuh a nung pana sawnna hangin ah a thutel lo mipite a ot ngawm mah bangin thu khat peuhpeuh na zak sawn ciang tawh, a ke awging huging ciang bek tawh tel lopi in ah i ot ot khak ding lauhuai mahmah hi, lauhuai mahmah hi, ute nau. Nisim i nuntakna, ei tapidaw ten, ei Khristian ten ah thu khat peuhpeuh i tel sitset ciang i pau pan ding thupi hi. Tua ahih manin ah hih sung panin ah tua lesson i lak ding ah gen nuam hi ing. Singlamteh tungah Jesu kikhaina thu. Jerusalem khua numeite aw, kei hong kah kei un la, note le na tate uh adingin kap un. Bang hang hiam cih leh mite in ta nei ngei lo, naunawi a tepsak ngei lo numei cingte mi hampha mahmah ahi hi, a cih hun hong tung ding hi. Jesu in a hong tung ding gimna, hih leitungah a hong tung ding gimna pen Jesu in ah tua hun in ah aman na na genkhol khin hi. Tua ahih manin tapidaw nuntakna i cih pen, ute naute, a nuam bekbek hong pai lo ding a, haksatna tampi tak. Dena i cih mah bangin Jerusalem nupite in ah Jesu a khasiatna, Jesu a dahpihna hong kah ngeingai uh ciang Jesu in ah, kei adingin kap peuhmah kei un, note le na tate uh adingin na kap un, a cih mah bangin, ute naute, tuni in ah i tuahkhak ding thu, i Topa Jesu nih vei a hong pai kik ma, rapture hong tun ma, ahih kei leh hih leitungah i nuntakna a bei ma in ah, leitungah haksatna tuamtuam a phul kha ding i hih lam pen i kiphawk gige ding kisam hi, ci-in ah tuni in ah hih Jesu kammal tungtawnin ah gen nuam hi ing. A ban zom leng, neu 32 ah, mi that ahi thong a kikhum mi nih zong Jesu tawh thahkhawm dingin a paipih uh hi. Lutang guh a kicihna mun a tun uh ciangin singlamteh tungah Jesu kilhcip uh a, tua mi that mi nihte zong Jesu taklamah khat, a veilamah khat kilhcip uh hi. Ahi zongin Jesu in, Pa aw, amaute in bang hih ahi hiam, bang hih i hi hiam cih thei lo ahih manin a mawhna uh na maisak in, a ci hi. Ute naute, nisim i nuntakna ah i hih khelh, i pau khelh tam mahmah ding a, tuate pen Jesu i kammal a cih mah bangin ah, ei le ei kithei lo hiam? Bang sem kha ka hiam? Bang bawl kha ka hiam? Bang pau kha ka hiam? Bang khial kha ka hiam cih kithei lo kha mawk hi ve. A man mah kisasa. Ute naute, thuman thutak i cih in kim le pam ah a kigen thute na hi khol lo in ah, Pasian kammal na hi bek hi. Bang hang? Jesu pen Pa i sawl banga man taka khat khit khat hong sem, hong sem in ah, hih sung en le a nungzuite nangawn zong nusia ta. Judah uliante, siampite, thuhilhsiate, hih sungah uliante, mipite khempeuh a lang a pang. Amah bek cian hi mawk hi ve. Amah bek cian. Mihing muhna pan bel hih pa pen amah bek hi ba cian thei ci leng bel, amah a khial hi inteh cih khong kingaihsun thei kha ding hi. Kingaihsun thei kha ding hi. Nisim i nuntakna maw, tua bang om thei mahmah hi. Gentehna tun, party khawng bang gen pak leng, a me tamzaw, vote tamzaw in ah a man ci-in ah, a vote a tamzaw pen thuman na hi khin tuan lo hi. Na hi khin pahpah tuan lo hi. Mi a tamzaw i thugen khawng a man na hi pahpah tuan khol lo hi. A kigen ngeingai thu, mi pawlkhat ten ah, tua pan zong tua ci ven, tua nun zong tua ci ven, tuate zong tua bangah om lele ci. Ute naute, lauhuai mahmah hi. America ka tun tungin ah, ka lawmte khat in ah, nidang zong ka gen ngei bangin, Lawm Paupi aw, hih America te dan diksa veng aw ci. Bang hi a gen sin aw ci. Kiten ma cih khong maw, kiten ma cih khong, living together. kum khat bang living together om ding inah, tua tak ciang i duh dan, i lungsim dan khawng, i uk dan khawng kithei ding, tua khit ciang kitek pan ding, diksa ving aw. Mawtaw khawng a thak i lei tak cianga zero mile hi mawk inah, hih mawtaw pen hawl nuam ding maw, nuam lo ding maw ci kithei lo ei cianga test drive khuasung a va va, highway khawng va pai ding inah, oi, lem ei ci cianga lem a thu lei, tua pen bel kikhial lo hi. Tua lo a test drive lo a lem a thu ziau pen bel inn na tun man bang lo khat la bang lo ding cih dan inah, mawtaw khawng tawh gente tak ciang hi mahmah le kilawm hi. Ahi zongin Lai Siangtho Pasian kammal in phal lo hi, te naute. Phal lo hi. Mi tampi takten tuate nupa zong, tuate nupa zong tua ci lel lo maw? Tua siapa zong tua ci lel lo maw? Tua nu zong tua ci lel lo maw? Kim le paam ki-en inah, kim le paamte pen na tua ci ahih maninah kiten ma mawhna bawl ding pen lau nawn lo hi. Kisuangtak nawn lo hi. Living together khawng pen haksa ngaihsun nawn lo hi. Ahi hang Pasian kammal inah, Pasian kammal inah ki mahmah hi sanggam. Pasian kammal inah kiteng nai lopi a angkawm in ki mahmah hi. Tulaitak leitung bup inah coronavirus i zahta i buaipih pen a hangin thei khang, i Topa Jesu hong pai kik ni ding a nai man maw? Ahih kei leh Pasian in a nu le nu, pa le pa hih zahta suakta taka omkhawm cih pen Sodom le Gomorrah, kat le meikuang tawh Pasian in a samsiat, a bawlsiat nop dan Pasian in hih leitung hong siansuah nuam hiam? Pasian in bang ciang hih nuam hiam ci en thei lo hi hang te naute. Pasian i lipkhap mahmah mawhna hi ve. Nupa hi lopi khawng a living together cih khawng, Lai Siangtho tawh kitawk lo nu le nu, pa le pa omkhawm cih khawng. Te naute, kim le pau en peuhmah kei un, kim le pau en kei un. Lai Siangtho Pasian kammal ette un, nungak tangvalte aw. Tua manin Topa Jesu in bang ci, Pa aw, amaute in ah bang hih i hi hiam cih thei lo ahih manin a mawhna uh na maisak in ci ngeungeu mawk hi uh te naute. I Topa Jesu langkhat ah kuamah om nawn lo, amah bek. Amah bek. Leitung mit tawh en leng maw, amah bek ci leng, bang bang hi zong bel khial veve in teh, hih zah dong a mipi hih zah ta awng cih bang kici thei mai tak hi. Tua mipite sungah nang le kei om leng maw? Ahi hang i Topa Jesu amah bek maan hi uh te naute. Amah bek maan hi, khasiathuai mahmah hi. Hih sungah a vei leh takah a kikhai mithat nihte pen Lungdamna Matthai le Lungdamna Marka sungah en lehang, tua mithat nihte nih in zong simmawh bawl uh hi ci zen hi. Bangci simmawh bawl hi a? Nang Pasian tapa hi lo, nang le nang kihon in ah, ko zong hon in ci zen ahi. Naute, amau mithat hi ven. Mithat pen singlamteh in thahna thuak ding pen a man mah hi lel ahi ve. Ahi hang mithat hi napi in ah tua Jesu mawhna nei lo, khelhna nei lo pa nangawn simmawh bawl zah kul ahi ven. Lungdamna Luka in ah tua thu gen lian lo in ah bang na gen hiam cih leh, a taklam a om a kikhaipa in ahih leh ci. Aman a taklam a kikhaipa in zong Jesu pen na simmawh bawl, na zahko khin napi in ah, a kim a pam a, maw, singlamteh zong kikhai khit uh ciang a kim a pam a mite thu gen a zak tak ciang a thakhat a lungsim kikhel in ah, a lungsim kikhel lian in ah, mawh nei lo ahi lam a, mawhna khat zong nei kilkel lo a, khailupna thuak ding cih pen tel ahih manin ah, Pasian tapa ahi lam tel ahih manin bang kam hong paukhia hiam cih leh, ahi zongin a khatpa in a lawmpa tai a, Pasian nangawn kihta lo na hi hiam? I vekpi in gim hong kipiakna kibang kim hi. Eite gel pen i gamtatna tawh kizui-in thu hong kikhen ahih manin ahi ding mah ahi hi. Ahi zongin amah in khelhna bangmah nei lo hi, a cih khit ciangin Jesu kiangah, Jesu aw, kumpi in nong pai ciangin kei zong hong phawk in, a ci hi. Te naute, a taklama kikhaipa le a veilama kikhaipa in a nih in ah Jesu zahko hi, simmawh bawl kha uh hi. Ahi zongin a sih ma in ah a taklama kikhaipa in Jesu pen kua hiam cih tel man ahih manin Jesu na na sangin a mawhna kisikin Jesu kiangah, Jesu aw, kumpi in nong pai ciangin kei zong hong phawk in, a ci hi. Amen. Ute naute, nisim i nuntakna ah Pasian kinusia thei kha mah inteh khat veivei. A hang tuamtuam tawh kizahko thei kha mah inteh, kisimmawh bawl thei kha mah inteh. Pasian tate zong, thu um mite kigensia thei kha mah inteh, kidaisak thei kha mah inteh. A awkna ding kam tuamtuam thang kisiah thei kha mah inteh zong, zuau phuak in ah mi a dai nading zong gamta thei kha mai ni, ute naute. Ahih kei leh mawhna khelhna, nu le pa mawhna ahi zong, thanghuaina, siahuaina tuamtuam zong gamta thei kha mai ni, ute naute. Ahi zongin a taklama kikhaipa mah bangin a hun lapin na mawhna kisik kikin, Topa aw, ka mawhna hong maisak in. Topa aw, kei mimawh hing, kei mikhial hing ci-in ah Pasian mai-ah kiko in ah na lungsim takpi tawh na kikhel leh Topa in tuni nang a tanu a tapa dingin sang hi. Amen. Tua Topa kammal in bang hiam cih leh, Jesu in ama kiangah, a man taka ken kong ci in ah, tuni-in Paradise ah kei tawh na om ding hi, a ci hi. Amen. Te naute, Pasian in kamciam hong pia pah hi. Pasian in kamciam hong pia pah. Tua man tuni Good Friday bangzah tan good hiam tuni in ah, te naute? Bangzah tan in ah, bangzah tan i siahuai zong, bangzah tan in ah i mawh i khial zong in ah, tuni-in a hun lapin ah, a hun lapin ah i kikhel a, a hun lapin ah Topa kiang i zuan leh Topa in nang le kei ama i tanu tapa dingin ah Topa in thakhat thu mah in ah i kikhel ni ni, ama kiang i zuan ni in ah Topa in ah nang le kei hong kamciam hi. Tua hong kamciam Jesu na gumpa le na Topa dingin ah na sang ding hiam? Tuni in ah hun om lai hi, sanggam, hun om lai hi. Tuni in ah, aw Jesu aw, nang ka Topa le ka gumpa in ah kong sang hi ci-in ah ama mai-ah na kiko a, na thum ahih leh Topa in nang ama vantung gam nuamah kimu kik dingin nang hong kamciam hi. A telsiam dingin Topa in mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. I vekpi in thu ngen khawm ni. Halleluiah, kong biak Topa Pasian, lungdam mahmah ung ei Topa, tuni ta Good Friday biakpiakna hun tomno khat nong ngahsak a, nuamtak nong zawhpih man ka lung uh dam hi. Aw Topa Pasian, Good Friday ni in ah ka Topa Jesu in ah, Topa aw, simmawh thuakin, zahko thuakin, bawlsiat thuakin, Pa Pasian aw, ama awk nading kamte, aw, kiphuahtawmsak in ahi zongin, aw Pa Pasian, zuau thu kigen ahi zongin, cilphihna ahi zongin ah, a lu tungah Topa Pasian, kumpi hi ci-in simmawhna linglukhute kikhuasak in ci ahi zongin, tuikhate kipia hi ci ahi zongin Topa, aw Pa Pasian, bawlsiatna khautep tawh kisatna ci ahi zongin, aw Pa Pasian, mawhna khat zong nei lo, khialhna khat zong nei lo ka Topa Jesu. Aw Topa Pasian, sihna a thuah theih nadingin ah Topa Pasian mipite thahatna tawh, aw nasiatakin a awngin ah Topa Pasian Topa a kiko laitak un Topa, mipite muhna in ahih leh ka Topa Jesu khialhna mawhna nei kha ding hi ci-in zong ngaihsun thei kha ding uh a, Pa Pasian, ahi zongin ka Topa Jesu i kammal om mah bangin amaute in bang hih uh ahi hiam ci-in ah thei lo uh ahi hiam, a mawhna uh na maisak in a cih mah bangin Topa Pasian, tuni-in a beisa ka nuntakna uh ah Topa Pasian, ka theihkhak lo uh, ka phawkkhak lo uh, kampau khiatna pan mawhna ahi zongin, lungsim mawhna ahi zongin, sepkhiat gamtat khialhna mawhnate ahi zongin Topa Pasian, ka hihna khempeuh ah na mai nuai ah kong kilui uh hi. Topa Pasian, ka mawhna khialhnate hong maisak ta in Topa. Ka Topa Jesu taklam a kilkhai mi, aw mithatpa mah bangin Topa Pasian, hih leitungah ka nuntakna a bei ma peuhmah in ah Topa Pasian, nangmah kiang hong zuanin ka mawhnate uh Topa kisikin ka lungsim khempeuh tawh, aw Pa Pasian, nangmah maipha hong zongin, nangmah mai nuai ah hong kunin, nangmah kiangah Topa Pasian hong ki-ap ngiatin, Gumpa le Topa in hong sang ka hih theih nadingin Topa Pasian, ZCC Columbus pawlpi sungah neu pen pan lian pen dong ahi zongin, online pan a hong en neu pen pan lian pen khempeuhte i lungtang sungah Topa tuni tak mahmah a lamdang nangmah vangliatna hong kilangsak ta in. Topa Pasian, tu laitakin a leitung bup in ah, aw Pa Pasian, siatna lauhuaina ka tuah laitak uh in ah, na biakbuk siangtho sung Topa hawm in ah, suakta tak le Topa Pasian lungdam kipak takin nangmah biakpiakna kong nei theih loh hangin, aw Topa Pasian, ahi thei teng li le ngate kikaikhawm in ah Topa Pasian, ahi thei bangin nangmah kammal pulakna, phatna, biakpiakna kong neihna uh ah, Pa Pasian, kote bek hi lo, pawlpi mite hi zongin ah Topa, online pan hong ente khempeuh zong a lamdang nangmah Kha Siangtho ompihna, nangmah Kha Siangtho lawnna ngahsak ta in. Tuni Good Friday ni ahi mah bangin Topa Pasian, nangmah kammal ka genkhiat uh kammal khat le nihte hangin ah, aw Topa Pasian, zangai mi khempeuhte i lungtang sungah nangmah nang semin ah Topa Pasian, nangmah Honpa le Gumpa ka san khit uh ciangin nisim ka nuntakna uh zong Topa, nangmah lim le mel sun ding le, aw Topa Pasian, nangmah i omdante, nangmah zia le tongte bang hiam ci-in ah kanin, aw Topa Pasian, nangmah deihna bang nuntak khuasaknate ka neih theih nadingin hong hisak ta in. Lungdam ung ei Topa. Tuni ciang dong pawlpi mi lian pen pan neu pen dong bittakin nong kem manin ka lung uh dam hi Topa. Hih natna a ven dongin ah Topa, lamdang nangmah hong vanna, nangmah kepna hong ngahsak ta o Topa Pasian. Aw mawhna khialhna hangin ah Topa Pasian, dan hong pia kei in Topa. Gimna hong thuaksak kei in Topa Pasian, kong thumsak ngiat hi. Aw Topa Pasian aw, lungdam ngiat ung ei, nangmah nong hehpihna. Aw Topa Pasian, kicing hi ci-in lungdam kong ko uh hi. Aw Topa Pasian, nek ding dawn ding tatsan lo a hong sik ka Pasian, na tung lungdam ngiat ung ei Topa. Aw Pa Pasian, nasem silbawl a kuan thei laite zong, aw Pa Pasian, nasep kuanna ciahnate ah lihna lauhna kawmkal ah tuni ciang dong nong kem a, bittakin nong ompih man lungdam kong ko hi Topa Pasian. Aw bek tham lo-in ah nasep silbawl a nei nawn lote zong Topa Pasian, inn a kawm sung uh in ah nangman bittakin hong kem in ah, aw Pa Pasian, hih vai a ven tak ciangin ah nasep, ka nasepna ciat uh a manlak thei thei mah ka panzawh kik theih nading zong lampi hong honsak ta in. Kumpite huhna, stimulus check ahi zongin, unemployment benefit ahi zongin, Topa hamphatna tuamtuam ka seuhnate zong a manlang thei thei huhna hong tun mengmeng theih nadingin ah thu kong ngen uh hi. Aw Pa Pasian, a diakdiakin America leitang ading thu ngetsak ung ei Topa. Tuni mahmah in kumpipa Donald Trump i, aw White House inn sungah, aw Pa Pasian, Paisan pawi thu ahi zongin, aw Good Friday thu ahi zongin, thawhkikna thu ahi zong tangthu a tomno Topa Pasian, teci pan nang pulak khiatnate ka zak uh ciang Topa Pasian, lungdamin ka khituite luangin ka khuasik multe uh tho hi Topa Pasian. Aw Topa Pasian, hih bang kumpi hoih nong piak manin lungdam ung ei Topa, cidamna, ludamna, khansauna piaksak ta in. Amah le a zi a tate hong cin hong kepsak ta in. Aw Pa Pasian, Vice President a kipan Cabinet te khempeuh hi Topa, lungsim pumpi kha cidamna thahatnate hong nei theisak ta in. America leitang in ah Topa Pasian, nangma kammal tawh kiphut, aw leitang ahi mah bangin Topa Pasian, na kammal tawh kituak in ah a nungta toto, a kalsuan toto ding in ah Topa Pasian, nang hong kihta, nang hong zakta, nang hong it, aw Topa Pasian, nangma thu hong zui, aw Pa Pasian, na kammal a thupisak kumpi makaite hong hisak tawntung ta in. Lungdam ung ei Topa, tuni takin ah hih bang hun nuam hun phate nong ngahsak a, aw Pa Pasian, nangman in ah a sawt lo in ah Topa, na biakbuk siangtho ah pongman biakpiaknate kong neih theih kik nading un ah Topa Pasian, nangman khuahunte Topa Pasian, aw khuahun hoih lote a manlang takin ah Topa, hih leitung panin ah, hih America leitang panin nong hepkhiatsak a, aw Topa Pasian, na sisan tawh nong leisa na mi siangthote na Topa Pasian, nangma nong gupkhiatna, nangma i thu nungta kammalte Topa Pasian, leitung bup a tangko ziahziah in ah Topa Pasian, nangma deihna bangin ah nuntak lawhna ka neih theih nadingun Topa Pasian, hih siathuaina hangin ah nangma lamah hong zuan kikin, na kammal ah hong ciah kikin, aw Lai Siangtho ah hong ciah kik thu-um mite ka suah theih nading zong hehpih in. Tuni tak hih bangin ah Good Friday biakpiakna hun nuam takin ah nong zawhpih man lungdam thu kong ko uh hi. Zing ciang, thai ciang ka hun neih laite khempeuh zong Topa in hun manpha, Pa Pasian aw. Amen.